Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang, mơnit anai sui laih, mơi hmâo tŭ ƀĭt tŭ ayŏng adơi kơmơi. Yua dah mơi hơdip lăm čar Thái anai, đa bruă pơdih, đa bruă anai dêh. Kiăng tui tơlơi hơdip krăp tơlơi mông. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tơlơi lŏm ta mơi hmư̆ kơ ayŏng adơi, met wa, plơi pla ta, wơ̆t tơ pơ Thái, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam, kơ tơlơi rŭng, kơ tơlơi Yuan ngă sat. Samơ̆ ta ƀuh laih tơlơi rŭng Yuan ngă sat ta tui dŏ pơ Thái anai wơ̆t pơ Mi hơnai ñu dơ̆ng pơtah gŏp ta anŭn lĕ, pơñik gŏp ta anai hiư̆m pă tơlơi ih ƀuh tơi. Ih ƀuh blang pơ ană ƀuôn sang thâo. Ñu truh pơ Mi yua kơ ta ur krao ñu truh pơ Mi anai yơh. Yua kơ ta hmâo bruă viêm thâo ñu truh pơ Mi dih. Yua mơ̆ ñu sĭ rơmô, sĭ kơbao ñu, ñu blơi wĕ tơpă rơmô lah. Yua tơbiă mơ̆ng ta arăng čăm ƀing arăng mă krư̆ ta anai yơh. Ñu lĕ arăng biă pơ Mi dih. Pơ ñu truh pơ Mi lĕ hơnai ñu ñik kơ ta tơ. Hiư̆m pă ih ƀuh ih ruă ruai lah. Tlaih čun ƀuôn sang thâo. Kơ bơni ayŏng adơi met wa, khŏm tŭ, tui kơ mơ̆ng tui krăp tơlơi mông. Anai lơ 28. Blan 8. Thŭn 2025. Tơlơi thơ arăng kơ ƀuh. Anai tui kơ ƀuh, tui kơ pơmĭn. Ƀing anŭn lĕ, arăng mơ̆ krư̆, mơ̆ čăm, mơ̆ piêng ôh. Mơ̆ hing mơ̆ anŭn, đuaĭ tui ayŏng adơi đa arăng hmâo tơlơi hră mơi, đa hmâo sang tơlơi čô dua anŭn, đuaĭ tui ƀing anŭn lĕ, arăng pap. Arăng pap, arăng ba đuaĭ pơdih, ba đuaĭ pơdih anai lĕ. Nao pơdih lĕ anŭn, ngă bruă hmâo prăk kăk, hmâo djŏp mơnơ̆ng ta dih đĭ lĕ anŭn. Jing wơr hĭ anŭn hơdră anŭn. Ƀing anŭn jing ƀing đuaĭ pơthâo, pơthâo. Pơthâo krăl kơ arăng čăm ƀing, kơ hmâo čăm ƀing, kơ pơthâo mơ̆n hŏ. Dua tlâo arăng hmâo krư̆, krư̆ kơ hŏ, kơ pơthâo huĭ hŏ. Tlâo pă dơ̆ng. Kơ hmâo tơlơi đaŏ, kơ thâo krăl tơlơi đaŏ anŭn hĭ, kơ pơthâo gum gôp, thâo gum djru hŏ. Mơ̆ arăng lĕ đaŏ mơ̆ đaŏ, mơ̆ arăng lĕ nao mơ̆ nao. Nao truh Mi tơ anŭn, tơ kĕt đuaĭ tui hăng Yuan mơ̆ lĕ, Yuan ăk mơ̆ lĕ. Ƀu djơ̆ ƀing ta dŏ pơ Thái ăt mơsĕ mơ̆ đa. Lĕ hmâo brơi Yuan anai tăm khua. Ƀu thâo Yuan pơñi ta ƀu hơbăn mơ̆ng đưm đă đah hlâo tơ anŭn. Bơni kơ brơi Yuan kơdŭng. Bơni kơ brơi Yuan kơdŭng anŭn. Tơlơi anai, pơmtia met pơmtia ayŏng adơi. Tơdah mơ̆ bruă anai ta lĕ, ta tui, lĕ ayŏng adơi ta ƀuôn sang ta tui pơmtia. Samơ̆ Ơi Adai tui pơmtia, ƀu djơ̆ thâo wơr. Bruă anai. Abih bang bruă anai ñu anăp mơnuih čơm tia čơl ot, hĭ, ñu lĕ čơwar, hĭ. Mơ̆ng anŭn ñu trŭn trŭn sai blip ñu lĕ. Ñu lĕ trŭn hĭ anai ñu lĕ. Ñu čang tlaih ƀing ƀun rin tơnap tap ƀing kơpĭ pet leh tơnap anŭn. Ƀu djơ̆ ôh nao ƀing drŏng sah ƀing gơi kơnao, ƀu djơ̆ ôh. Ñu trŭn kơ ƀing kơnap mơñai anŭn. Ƀing tleh tơnap anŭn, tơnap tap anŭn, dŏ čŏk hĕ anŭn. Kơ lĕ ƀu hmâo kơ lĕ. Ƀu hmâo ƀing ñu lĕ, ñu lĕ, tơdah dŏ pơ čar anai čar adih tơ mơ̆. Ơi Adai tơkuai mơ̆ tơ hrơi adih. Ơi Adai čang phat kơđi mơ̆. Anai kơ mơsĕ mơ̆ kơ. Đuaĭ mơ̆ng adih anŭn tui yơh ta anai anai. Tui yơh kâo anai dŏ sang krư̆ mơnă, kâo ƀuh abih yơh. Ƀing ayŏng adơi pơđăm čeo đa rŏt tơkuai, đa lŏm ta yơh, Yuan ngă lĕ či pơđăm čeo. Čang pŏk mă kŏ tơpô, čang djai pô yơh. Samơ̆ kơ ƀu brơi đa djai yơh đa. Đa kơ truh kơ tơlơi djai đa. Pơ ƀing ñu hơnai truh pơ adih anŭn, pơmtah ayŏng adơi ta pơ anai anŭn. Tơlơi anai kơ dŏ pơ adih lĕ thâo mơ̆ arăng dăp tơm brơi prăk kăk abih yơh. Arăng năm mŭt abih tơmah arăng abih yơh. Kơ yơh pơ cộng sản pơ Việt Nam dơ̆ng lah. Việt Nam adih đa ƀing mơ̆ ƀing gir, ƀing kơ thâo kơnang biă, thâo dưi ƀơ̆ng. Anŭn ƀing dưi ƀơ̆ng. Dưi dŏ sang krư̆, ruă tơnap, đa djai đa. Ƀing anŭn kơ yơh. Ƀing anŭn kơ tleh tơnap, dŏ čŏk, dŏ hĕ, dŏ ur krao, tui yơh ta dŏ pơ anai. Ĕp lah boh hơbăn pơ anai. Boh hơbăn dŏ pơ anai. Tơlơi ƀing lĕ, tơlơi kơ dŏ ur lăt la dŏ mơ̆ ăt sĕ mơ̆. Ta buih ƀơ̆ng kơ hmâo. Hmâo ƀơ̆ng kơ hmâo pran. Ta dŏ pơ anai ăt sĕ mơ̆. Ta ngă bruă ƀơ̆ng anŭn. Djru wĕ, gum gôp wĕ, nao pran hơjua wĕ. Ayŏng adơi thâo ngă, yơh arăng lĕ mơ̆. Adơi pơnah hlô, ayŏng tah ƀrăm. Ƀu djơ̆ djơ̆, anai tơlơi anai, tơlơi ngă anai, ƀu đa ƀing luan đa. Đa phat Facebook đa, jing kơ đa ñu lĕ. Ƀing ƀu min hŏ. Ƀing ƀu min, pô kơ pô lĕ anŭn hŏ, ƀing pô ƀing kơ anŭn lĕ anŭn, ƀing kơ klă anŭn kơ dŏ pơmĭn kơsem ĕp tui mơ̆ kơ. Dŏ čang anŭn kơ. Dŏ čang mơ̆ kơ, ñu dŏ kơsem tui mơ̆, dră anŭn ngă anŭn pô anŭn ngă anŭn. Jing kơ anai anai lĕ, ñu lĕ ƀing chính trị ƀơi Thái Lan anai, ñu lĕ, ƀuh. Hơčô dua mơ̆, mơ̆ mơneč ƀai ƀing ñu, tơdang ƀing ñu. Tơdang mơ̆ lĕ kơ abih bang yơh, ƀuh. Ƀing anŭn arăng dăp tơm prăk kăk lĕ. Ƀing cộng sản dăp tơm abih lĕ, ƀơi čơđong gơm lĕ, dăp dih. Anai Yang Yêsu lĕ. Yang Yêsu đuaĭ truh mơ̆ tlê hŏ, đuaĭ kơdŏp hŏ. Hlơi nao mơ̆ anŭn. Tui lĕ Yang Yêsu. Khul ƀing đaŏ mơ̆ Yuđa lah. Yuđa Iskariôt. Yuđa đaŏ ñu lĕ. Ding kơna Yang Yêsu ƀơi anŭn, ƀơi anŭn truh pơ dih, ƀơi tơlơi dih, čô ñu. Anai hlơi anai. Ƀiă truh ƀơi tơlơi, pơ čar kăn dŏ ƀơi tơlơi anai. Pơ čar Mi tơlơi anŭn. Hlơi anai truh anŭn. Čôm, laih anŭn pơdjai pơrai, hlơi, ƀuh pơdjai ơi. Hlơi anai mơ̆ng anai truh anŭn ƀing siap ti, ƀing đa lĕ, ƀing đa lu laih ti. Ƀing đaŏ soi anŭn. Ƀing đaŏ soi anŭn, yua ƀuh ƀing kăm kŏn. Ƀuh pơ plơi ta. Ƀu plơi ta ƀuh ƀing kăm kŏn, ƀing đaŏ mơ̆ ngă ta ƀing đaŏ. Đaŏ lĕ anai anŭn ngă. Ih ƀuh ta lĕ ƀing đaŏ tơ̆ng ƀu thâo hluh đaŏ. Đaŏ lĕ, ƀu lĕ lŏn tơmư̆ ta Yuan plư anŭn, Yuan plač ta anŭn, Yuan ta prai ta ƀu thâo lĕ đaŏ lĕ. Mơ̆ đaŏ gì, ih ƀuh yơh. Đaŏ, yơh lĕ đaŏ anŏ, Trường Lào, đaŏ miền Nam Việt Nam. Mơ̆ đaŏ gì, thâo ƀuh lĕ, đaŏ pơ anai. Tơm djơ̆ hĭ tơ kơ lĕ kơ đaŏ Bahnar. Pơ yơh đaŏ miền Nam Việt Nam anai ñu brơi. Ñu brơi. Pơ kơ Bahnar, kơ đaŏ Bahnar kơ kơ. Yơh mơ̆ ih. Anŭn kâo mĭn kâo thâo kơ ƀuh anŭn. Ta anăk Đêga ñu lĕ anăk Jrai. Đaŏ Jrai yơh. Lĕ anŭn kơ thâo anŭn lĕ. Tơm kơƀah mơ̆n ayŏng adơi met wa ta. Pơ ta đaŏ Yang Yêsu kơ, anăk Ơi Adai kơ, Ơi Adai kơ. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ ta. Thâo lĕ. Tơlơi anai. Tơlơi anai. Ruă ta pô, čăm ta pô. Anŭn yơh. Tơlơi đaŏ thâo lĕ anai. Yơh, yơh. Tơlơi đaŏ anai kơ mơ̆ng ơi, mơ̆ng Mi kơ pơtrŭn đưm hlâo. Tơlơi đaŏ, Mi kơ pơtrŭn. Tơdah mơ̆ng Mi kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆ kơ. Anŭn yơh. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆. Ƀu thâo anŭn lĕ ƀai anŭn. Pơ ñu hĭ anai ñu lĕ đaŏ miền Nam Việt Nam. Pơ Yuan lĕ pơtrŭn kơ đaŏ, đaŏ Yuan kơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ƀuh ƀôn sang ta. Thâo lĕ, đăm ƀuh ih ƀôn sang. Ƀuh kâo brơi kơ truh anai anŭn. Ƀing dŏ pơ Mi anŭn, ƀing anŭn yơh anai čôm, anai pơdjai, anai pơrai, tơlơi bruă ta ngă anai. Ƀing anŭn yơh anai pơrai. Ƀing anŭn arăng tơdưm prăk kăk kơ dih, đĭ sang dŏ, mơak mơai lĕ ƀing anŭn. Ƀu thâo mơ̆ mĭn lĕ anai lĕ tơ. Ñu mĭn ñu dŏ mơak lĕ anai, anai ñu mĭn. Yơh ayŏng adơi Ơi Adai, Ơi Adai dŏ ƀuh, Ơi Adai dŏ lăng, Ơi Adai mơ̆ng ta. Ñu ka djơ̆ hrơi ôh, ka djơ̆ mông ôh. Ƀuh anai thâo, thâo kir, thâo tŭ, tơlơi kơnăp mơñai. Thâo ƀuh hơdră anŭn. Thâo yơh hơdră. Tơl čơđôč tih ñu lĕ. Ih ƀuh đa, tơlơi đaŏ ñu ơi anŭn tơ ƀu mơnuih sang anŏ, mơnuih anăk anai. Răm rai ơi čuh. Tơ ơi čuh. Tơlơi lông lăng. Tơlơi lông lăng. Tơ anai lĕ. Hơdrơi jing 10 drơi. Lŏn ala, rơbeh ƀai, djăp nong ta, rơbeh ƀai, rơbeh ƀai, ăt msĕ mơ̆n, msĕ ƀôn sang. Kơ đaŏ ta ăt msĕ mơ̆n. Bruă ta ngă ăt msĕ mơ̆n. Ta mơ̆ anai ta bruă ta ngă, ta đăm ĕp ƀing eo, ĕp ƀing hnuă, bruă ta ngă, bruă ta ƀuh laih, yua kơ anŭn čăm biă. Yang Yêsu kơ lĕ laih. Arăng čăm kâo, hrup čăm ƀing ih, čăm hrup čăm kâo mơ̆n kơ lĕ. Ƀing ih ruă, lĕ kâo ruă, hrup ƀing ih ruă mơ̆n. Ngă kơ laih anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo tơlơi kâo pơmĭn, kâo lĕ kơ ayŏng adơi. Ayŏng adơi anŭn, ƀu djơ̆ lĕ kơ ayŏng adơi ƀing kơ thâo mă bruă anŭn. Lĕ ƀing kơ thâo ƀing pơčut kơ ayŏng adơi ta lĕ anŭn. Pơngă ƀơi anŏ ƀăng Facebook. Lĕ anŭn, lĕ ƀăng ƀah phat đĭ mơtiah đĭ, lĕ đĭ kơ tơdang ta. Ƀing anŭn ta lĕ. Lĕ anŭn anŭn brơi kơ thâo plei anŭn đĭ weh, ta pap tơdang ta, tơdang ta. Anŭn ta đuaĭ anai. Ta lĕ anai lĕ ƀơi dih ñu čŏt kơ prăk kơ Jrai ta, đĭ čơ lu lu kơ. Anai lĕ ƀăng ngă, đơ ngă pơ xã, ngă pơ huyện, pơ tỉnh, pơ đĭ anŭn yơh, ngă čang kơ čang ƀu pran pơčut tơdang ta. Pơrai pơdjai tơdang ta. Anŭn kơ ƀuh lĕ la tơdang ñu dih wơ̆t ƀơi anai ta mi ăt msĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ, ăt msĕ mơ̆n plơi tơdang ta. Mơ̆ lĕ phung phim kra, ta lĕ pơčang lĕ kơ anŭn. Phim kra anŭn mơ̆n. Phim kra. Hrup phim kra tơm ngă lĕ mă wơng lah. Mă wơng, atâo, kuai anŭn. Hrup phim kra tơm mơ̆ dua, anh Việt Nam mơ̆ tơlơi đaŏ tơm mơ̆, mă tơlơi đaŏ tơm mơ̆, ngă tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Anŭn, anŭn kơ ƀuh, anŭn yơh kơ. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀôn sang, ih mơ̆ leh kơ tơlơi yet lĕ, ană ƀôn sang Đêga, ta lĕ, lu mơnuih arăng yua tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀing bah đôč ih. Tơlơi đaŏ pơ rơngiao đôč mơ̆ng lăm mơ̆ tơlơi đaŏ. Hơnai tơlơi đaŏ mơ̆ jing dăng tơlơi đaŏ met wa. Ƀu mơ̆ Yuan djă thŏng djă rơbŏk, Yuan thâo kơnah kơ mơ̆. Tơlơi dăng črê ta. Anŭn rơnŭk ơi khua Viêm Thom tơ hiăp đưm tơ ñu, mă gă ngă krŏn lĕ anai yơh. Mă lĕ ngă krŏn gă čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn anai abih bang pơ hơdră ta ƀuh lĕ kơ tơlơi yua kơ ta ƀu thâo mưn lĕ. Hơnai lĕ đa lĕ, rơpôl mơi anai lĕ djơ̆, rơpôl mơi anai lĕ sĭt lĕ mơi nao tơlơi đaŏ lĕ mơi anai. Ƀu djơ̆ mơi nao khủng bố mơi dih. Mơi nao tơlơi đaŏ, nao tơlơi đăp năng, ƀu hmâo pô lĕ ngă kơ ta arăng kơ, thế giới chấp nhận. Ui, thế giới chấp nhận, cộng sản chấp nhận anŭn yơh. Pơ ta ră anai ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, ta mơnuih Đêga, kiăng kiă kriê kual hơjăn, lŏn ala pô. Yua tŭm kơ, Bảo Đại, ta ngă hlŭn mơ̆, Thiệu ngă hlŭn mơ̆. Yuan, ta lĕ, Yuan Nam, Yuan Bắc kơ msĕ lah. Msĕ lah. Eo kơ, eo ču ƀăng kơ soh. Samơ̆ ta thâo lĕ ñu ƀăng kơ hiam pă lĕ. Ta năm hil kơ ñu, ta mă bruă brơi ta ngă kual hơjăn ta pô. Tơdah ta ngă kual hơjăn ta năm khĭn mŭt ta. Anai ih ƀuh ană asơi brŭ ñu ih ƀơ̆ng mơ̆. Ñam ƀơ̆ng ih, ih ƀơ̆ng. Ñu brŭ, brŭ ñu čem, brŭ ñu kiăng pơlir, kiăng djai ta ƀu kơ. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa. Ih ƀuh laih, tơlơi hơdip Yuan. Mơ̆ng rơnŭk hlâo ƀu hmâo tlam sat ih hiam. Tơdah arăng lĕ ôh Yuan ñu đaŏ Ơi Adai. Yuan kơ đaŏ, yang Yuan ñu pha lah. Yang Yuan ƀu djơ̆ Đêga ta ôh. Đêga yang Yuan ñu yua. Ƀu čuă ơi, čuă ơi, ñu čuă, čuă Phật ñu anŭn. Ơ lah. Ñu čuă anŭn, anŭn, đơ̆ng Yêhôwa ôh met wa. Anŭn brơi ƀuh abih bang bruă hơnai, ơi, tơ ƀu čuă ră win. Kra, dăng kra čoh. Ơ lah. Ñu ngă jai jeng kơ, ñu ƀu djơ̆ kra, ñu ngă huă mơ̆ng kơ kra. Ơ lah, huă mơ̆ng kơ kra. Huă mơ̆ng kra. Ngă tơlơi đaŏ mơ̆n. Tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Anŭn lu ayŏng adơi ră win lĕ. Kơ Yêsu kơ yang sat. Ơ lah. Tơlơi anŭn yơh pơngă dăng ta pô, ta ƀu thâo krăn. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang, mĕt wa, hmâo mơnit mông dơ̆ng ƀơi ră ruai. Tui ayŏng adơi kơmơi kiăng abih bang ta ih anăm lĕ luh kơ Yuan plư ôh, brơi ta ih răng grŏp mơnit mông, anăm pơčŭt ayŏng adơi plơi pla ta ôh. Ƀing ih ta nao truh pơ Mi dih, truh yua kơ ană tring ƀôn sang ur krao, ƀu djơ̆ truh yua kơ ih čoh hma hmâo prăk hmâo mah ih nao pơ Mi ôh. Brơi ta thâo pô lŏ gŭ, ta ană tring ƀôn sang wơ̆t kơmơi truh pơ Thái. Kơ̆t ih hmâo tơm gơnam, ƀôdah ih tŭ pơ Mi dih kơ ih thâo gum gôp, brơi djru kơ bruă ană tring Dega ta anai hiăp ƀơi anai.